Loron di'ak ba maluk haree-na'in sira ne'ebé oras ne'e asiste hela programa Tatoli Atuál ba nian. Maluk sira, daudaun ne'e ami nafatin atualiza ba ita-boot sira kona-ba serimónia fúnebre ne'ebé sei akontese iha aban, iha loron 26 fulan Juñu tinan 2026, ne'ebé governu deside ona sei hala'o iha Jardim dos Heróis Metinaro, Dili. Saudozu nia kadáver sei halot entre saudozu Francisco Xavier do Amaral no mós saudozu Mahunu nia klaran. Tanba ne'e maluk sira atu hatene kona-ba prosesu preparasaun ba serimónia fúnebre ne'ebé sei hala'o iha aban, ha'u sei halo entrevista ho Sekretáriu Estadu Veteranus, Exelénsia César dos Santos da Silva Merak, hodi atualiza ba ita-boot sira kona-ba prosesu ka preparasaun ba serimónia fúnebre ne'ebé sei akontese iha aban. Loron di'ak ba ita-boot. Obrigadu. Loron di'ak mós ba ita-boot sira. Sekretáriu Estadu, ita hatene katak aban loron ikus ba halot saudozu Francisco Guterres ninia kadáver iha Jardim dos Heróis Metinaro. Preparasaun to'o ohin dadeer-saan ne'e oinsá? Obrigadu. Preparasaun ba loron ohin nian, ami la'o tuir nafatin programa ba ne'ebé ami estabelese tiha ona. I serimónia aban ita hahú, maibé antes ida-ne'e molok hahú, i tuir programa sekuénsia ne'ebé ba loron aban nian, aban 7:30, mate-isin sei sai husi nia rezidénsia, liu ba Komité Sentrál da Fretilin. Depois de 20 minutos iha Komité Sentrál da Fretilin, husi Fretilin ninian sei sai fali ba iha Kuartél Jenerál Fatuhada. Husi Kuartél Jenerál Fatuhada ba Prezidente da Repúblika Aitarak Laran. Husi Prezidente da Repúblika ninian, hodi to'o 10 horas, hodi ba tuir misa iha Igreja Katedrál Balide, Katedrál Dili. Depois de igreja, maka hakat liu ba Parlamentu Nasionál. I husi Parlamentu Nasionál, depois de oferese de voto de pesar, i mate-isin sei segue liu ba Metinaro, Metinaro, para depois hodi to'o oras bainhira mate-isin to'o ona ne'ebá, halo onras fúnebres ba iha saudozu nia mate-isin rasik. Ko'alia kona-ba selebrasaun misa aban ne'e, ne'e sei hala'o iha katedrál. Husi parte governu, ko'alia ho parte igreja nian. Aban Bispu Dioseze Baucau mak sei prezide misa. Sin, ida-ne'e koordenasaun ami halo tiha hotu ona. I hetan tiha ona aseitasaun katak aban prezide Bispu Dioseze Baucau ne'e mak sei prezide misa, ho padre lubuk ida, hodi prezide misa aban ninian. Ne'ebé misa aban hahú 10 horas. Antes ida-ne'e, husi kartóriu dioseze ne'e, dioseze não, katedrál ne'e dehan katak halo iha 11 horas, mas depois ami maka tanba tempu ne'ebé ke ita sei lori mate-isin ba to'o iha fatin sira ne'ebé ohin temi tiha ona. I sei to'o ba Metinaro, tanba ne'e mak ami hakarak katak misa ne'e antes tiha para depois bele iha tempu ba iha jornadas bele la'o di'ak. Kona-ba aban serimónia fúnebre iha Metinaro ne'e, partisipa husi ita-nia líder nasionál sira. No mós karik korpu diplomátiku sira balu ne'ebé daudaun ne'e iha ona kontaktu. Sin, aban partisipasaun barak tebetebes. Hahú ema hotu ne'ebé hahú husi horibainrua to'o mai agora, mai halo vizita ba saudozu nia isin-mate iha fatin ne'ebé nia rezidénsia rasik, hodi presta omenajen no mós fó mós sentidos de kondolénsias ba família faluk no kiak sira. Ne'ebé aban ema sei barak, ema barak mak sei envolve iha serimónia fúnebre ida-ne'e. Presta omenajen to'o orsida de'it ka ou sei Ohin últimu dia ba presta omenajen. Ohin últimu dia. Últimu dia. Aban hori entaun aban 7:30 de'it desloka ona husi rezidénsia ba Komité Sentrál da Fretilin, hodi hetan omenajen ikus. Ohin iha mós partidu polítiku sira ne'ebé? Sin, ohin partidu polítiku barak loos mak mai ne'e, CNRT mós mai, hanesan mós Fretilin rasik mai, no mós partidu sira seluk mós mai halo ona sira-nia prestasaun omenajen ba iha saudozu nia isin-mate iha ninia rezidénsia. Durante horisehik, ohin korpu diplomátiku sira mós horisehik? Sin, desde kedas horibainrua to'o horisehik, i ohin mós balun sei mai, i ita espera katak molok to'o lokraik, to'o kalan, sei mosu tan, ema ne'ebé hanoin atu mai halo vizita, fó ona sira-nia espíritu solidariedade liuhusi vizita ne'ebé sira fó, sira halo, ita sei akompaña hamutuk. Para depois aban sira mós sei akompaña, disponivel atu akompaña maun-tesin ba to'o ai metinal. Serimónia halo saudozu ne'e, xefe Estadu mós sei partisipa ka? Sin, xefe Estadu sei partisipa. I mas iha serimónia ida, aban, horisehik ami ko'alia tiha ona, ami reuniaun tiha ona Sekretáriu Jerál do Partidu, Fretilin, no mós, i hetan ona aseitasaun ida katak aban sei entrega kilat R15 ne'ebé, R15 ne'ebé ke uluk ita-nia saudozu kaer iha tempu gerrilla. Sei entrega ba FALINTIL. Durante ne'e rai de'it iha? Durante ne'e iha hela iha muzeu para depois aban sei entrega, husi Fretilin entrega ba iha FALINTIL. Para rai hanesan arkivu? Sin, rai hanesan arkivu ida, patrimóniu Estadu nian, iha tempu tomak. Tanba aban nune'e duni serimónia aban ida-ne'e sei hala'o iha Jardim dos Heróis Metinaro, iha públiku. I serimónia ne'e sei hala'o husi Sekretáriu Jerál Partidu, mak sei entrega kilat ba jenerál, eis-jenerál Taur Matan Ruak. Depois eis-jenerál entrega ba Tenente Jenerál Falur Rate Laek iha Jardim dos Heróis. Jardim dos Heróis ne'e. Kona-ba serimónia aban ne'e, governu mós hasai ona pontu toleránsia ba aban atu povu ka sidadaun hotu bele partisipa iha serimónia fúnebre ne'ebé hala'o iha Metinaro ne'e. Sin, ida-ne'e ami sai tiha kedas, i desde kedas dia 22, kuandu Estadu dekreta lutu nasionál, ne'ebé signifika katak kuandu lutu nasionál, hotu ema hotu tenke hakmatek, hodi bele koopera ba iha serimónia fúnebre ne'e. Só ke iha programa UNTL nian maka ohin ho aban sira halo graduasaun ba graduadus, 1400. Sira adia tiha? La adia. Sira kontinua la'o nafatin, maibé ami hato'o hela regras balu ba sira katak ita iha lutu nasionál. Infelizmente, tanba ita-boot sira-nia konvite sai liu ona ba inan-aman sira. Inan-aman sira iha fó mós iha hotu iha Dili para partisipa oan sira-nia graduasaun. Ne'ebé ita-boot sira bele la'o ba, mas sekuénsia mak ita-boot sira tenke limita. Por ezemplu, kanta inu nasionál, sin, bele kanta. Maibé selingan ka seruk ne'e ami sei la autoriza atu bá, tanba ne'e lutu nasionál. Ne'ebé koordenasaun ne'e horisehik prezidente komisaun organizadora, kona-ba eventu graduasaun ne'e, mai hasoru ho ha'u, i ha'u hato'o hela ne'e ba sira, i sira mós kompromete katak sira sei halo tuir regras ne'ebé ke ita husi Estadu fó ba sira. Pontu toleránsia aban ne'e, ba funsionáriu hotu-hotu karik obrigatóriu mós bele bá asiste serimónia fúnebre ne'e? Sin, kona-ba toleránsia ba funsionáriu sira maka la temos, hotu-hotu tenke miliki iha dalan para depois akompaña. Bainhira kuandu mate-isin liu ona, ida fila ba nia knaar fatin, hodi la'o nia knaar. Bainhira sidadaun sira ne'ebé hakarak atu asiste diretamente serimónia fúnebre iha Metinaro, hahú prosisaun aban sai husi ninia rezidénsia ba iha, karik komisaun daudaun ne'e mós iha hanoin balun atu prepara transporte, nune'e sidadaun baibain sira ne'ebé presiza atu bá karik bele fasilita sira. Deslokasaun mate-isin ba instituisoens relevantes ne'ebé ohin ha'u temi, la'ós ema hotu-hotu bá. Iha grupu sira ne'ebé ke bele bá mak bá. Liuliu ba mate, kaixaun no mós faluk oan-kiak sira, no mós parentes ka sira ne'ebé ke mais ligadu, depois ami sira para bele atur, i la'ós katak ema hotu-hotu ne'ebé ke horisehik ho horibainruak mai presta omenajen, hotu-hotu tenke partisipa iha viajen husi rezidénsia ba instituisoens relevantes ne'ebé ami ohin ami temi liu ona ba ne'e. Obrigadu. Nada, bom. Maluk sira, ida-ne'e maka entrevista ho Sekretáriu Estadu Veteranus, Exelénsia César dos Santos da Silva Merak, hodi relata ba ita-boot sira kona-ba preparasaun ba serimónia fúnebre ba saudozu Francisco Guterres nian, ne'ebé ita-boot sira akompaña ona informasaun lubuk ida ne'ebé publika ona katak serimónia fúnebre ne'e sei hala'o iha Jardim dos Heróis Metinaro iha loron 26 fulan ida-ne'e. No daudaun ne'e, aban sei iha mós selebrasaun misa iha Igreja Katedrál Dili, ne'ebé sei prezide husi Bispu Dioseze Baucau, Dom Leandro. Tanba ne'e maluk sira, ho informasaun ne'ebé ami relata ona ba ita-boot sira, ita-boot sira iha ona koñesimentu atu bele partisipa diretamente prosesu fúnebre saudozu nian iha Jardins dos Heróis, Metinaro, Dili. Lori ekipa ne'ebé servisu hato'o reportajen.